torika laina wajo tu walanya tu sakabele jangan disangko do alamat disangko do wailahnya to sasi alai orang mandang alai semuanya ingin ali ulama hai semua kirama janganlah kita nilai panal cando bodoh membangun kalapo oleh manonan mudo manonan mudo ayahnya coba oleh manonan tu ai kota ado anak ai bapak pun tak ada nilai masa josi perden namo gajinya Allah tu Muhammad di mano inyo di mano banai tampilnya tonyo lai ko baluntara dan lai dia kita karena sama oka panal tambarimu Kila biawa kabaran lagu ayo kami tak mungkin oka panal ngaruso kabaran aruso ada pun raso hai dengan maraso nilai ada pun raso yo nilai dengan lama raso Iba apula de nyobana nilai jo api lai raso ange tak mungkin lai menjadi nan manol da iyo nyobana disifat la iyo maani iyo ada nyomati batin dipandang kita kasihi rasio lan dipandang Rasio la dipandang Oh Muhammad lebar diri Oh Muhammad lah dipandang oleh Tuhan tersembunyi Oh Muhammad la iyo dipandang Oh Tuhan tak sembunyi kalau si Arif bijak memandang dari mula awal sampai sekarang awal tu akhir tidak akan hilang oleh simpan lai samonyo Oh di satu lai kan pandang Nilai wahai saudara tolong sahabat ojo kalau kita lagi mengaji torika jangan disangko do alamat disangko do wailahnya to sasi orang mandang alai semuanya ingin ali ulama hai semua kirama janganlah kita nilai panal cando bodoh membangun kalapo oleh manonan mudo manonan mudo ayahnya coba oleh manonan tu ai kota ado anak ai bapak pun tak ada nilai masa josi perden namo gajinya Allah tu Muhammad di mano inyo di mano banai tampilnya tonyo lai ko baluntara dan lai dia kita karena sama oka panal tambarimu Kila biawa kabaran lagu ayo kami tak mungkin oka panal ngaruso kabaran aruso ada pun raso hai dengan maraso nilai ada pun raso yo nilai dengan lama raso Iba apula de nyobana nilai jo api lai raso ange tak mungkin lai menjadi nan manol da iyo nyobana disifat la iyo maani
kamilang oli simpen lai samonyo oli satu lai kan pandang oma analariyo kulima oka tampil lariyo barpega nilai wahai saudara tolong sahabat ojo kalau kita lagi mengaji torika laila wajo tu walanya tu sakabele jangan disangko aido alamat oh disangko doa wailahnya to sasi alai orang mandang alai semuanya ingin ahli ulama hai semua kirama janganlah kita nilai panal cando bodoh membangun kalapo oleh manonan mudo manonan mudo ayahnya coba oleh boleh manonan tua ai kota ada anak ai bapak pun tak ada nilai masa josi perdana mo gajinya Allah tu Muhammad Ala di mano inyo o di mano banai tampilnya tonyo lai ko balum tarang dan lai dia kita karena sama o kapan la tambarimu Kila biawa kabaran lagu ayo kami tak mungkin o kapan la ngaruso kabaran aruso oh ada pun raso hai dengan maraso nilai ada pun raso yo nilai dengan lama raso Iba apula de nyobana nilai jo api Lai ko tidak lai raso angin takkan mungkin lai menjadi nan manola da iyo nyobana disifat la iyo ma